Médiku espesialista husi Austrália foti ona sampel operasaun ba labarik sira-nia fo'er sai husi sorin, lori ba Austrália hodi halo teste laboratóriu. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares HNGV, Marcelino Correia, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023. Entrega ita-nia parseiru sira ne'ebé maka apoiu ona médiku espesialista liuhusi pedidu husi Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha momentu vizita mai iha hospital ne'e, médiku espesialista ba operasaun labarik nian. Ne'ebé mak sira halo ona atendimentu ba ita-nia labarik sira ne'ebé hamutuk 54. I 54 ne'e sira foti ona nia sampel, balun foti ona nia sampel, balun sira hadi'a sira-nia soe bee-fo'er fatin ne'e, i sampel ne'e sira haruka ba iha Austrália, sei halo fali análiza ba patolojia, lori haree nia, narsá, nia nervus ne'ebá, Hirschsprung moras ne'e, iha ne'ebá ne'e. I depois hotu tiha maka aban-bainrua rezultadu ne'e mai, sira sei fila fali mai hala'o fali operasaun segundu ba iha ita-nia moras sira-ne'e. Doutór espesialista husi Austrália ne'e mai halo ona operasaun ba labarik na'in 54, kinta-feira, iha loron 13 fulan Abríl, tinan 2023. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares espera vizita daruak iha fulan Jullu ho fulan Agostu tinan ne'e bele mai fali hodi halo operasaun tan ba pasiente sira ne'ebé doutór sira lori sira-nia sampel. Diretór klínika ne'e mós agradese ba doutór espesialista sira ne'ebé atende ona pedidu Hospital Nasionál Guido Valadares nian hodi mai halo operasaun ba pasiente sira. Reportajen Ana Rosária Jacinto K, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.